Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawalah. Mari yang pertama kali kita memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga merupakan adalah ulang yang kesekian kali geutanyoe bertemu di dalam tempat-tempat yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikutnya, salah dan salam mari pula geutanyoe ikut sertakan ke Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian, sebagai lampu petunjuk kepada segenap lapisan manusia mukmin dan nyang kon mukmin, namun hanya yang mendapat petunjuk adalah manusia yang muttaqin. Yang mulia Abu serta Umi dan seluruh keluarga yang na di tempat yang terhormat nyoe, dan yang mulia Abu sebagai pemateri pada tempat dan pada uroe yang telah ditentukan oleh Abu. Pertama adalah Abu ataupun Walid yang na ka troh di Samalanga, Abi di Lueng Angén, Abi di Padeh Gadeng, Abi di Abdia, Ayah dan di Satrueng, dan Abi nyang na di Paluang, nyang na di Banda Aceh. Demikian pula seluruh para hadirin Abu yang kami muliakan. Yang terhormat Bapak Gubernur atau yang mewakilinya yang pada uroe nyoe telah hadir diwakili oleh Bapak Sesjen 2 Aceh. Demikian pula yang kami hormati seluruh bapak-bapak dari jajaran pemerintah tingkat 2 Aceh Timur yang turut hadir, yang terhormat Bapak Camat serta seluruh unsur muspika, dan yang kami muliakan seluruh para abu, abi, abati, dan walidi yang ka turut hadir pada tempat yang terhormat dan tempat yang mulia. Dalam susunan tertib acara, berakhir acara geutanyoe sampai poh 12. Sedangkan jeuem menunjukkan poh 9. Pemateri yang ka neusiapkan oleh panitia hanya enam. Sama dengan pemateri adalah enam dan adalah materi juga masing-masing disiapkan. Jeuem yang tersedia untuk geutanyoe hanya 3 jeuem. Lebih kurang adalah setiap pemateri memerlukan waktu 20 menit lebih kurang. Maka dengan karena demikian, para hadirin dan sidang jamaah yang terhormat, mari dengan secara seksama geutanyoe mengikuti materi-materi tersebut minimal. Kalau yang belum pernah geutanyoe maklumi supaya mendapat ilmu tambahan, kalau yang telah geutanyoe mengerti merupakan ilmu ulangan, kalaupun ada yang bertentangan, meunyoe na watée bak ujong itu merupakan untuk merupakan tanggapan kepada yang terkait. Inilah yang merupakan hal lhée macam yang peureulée geutanyoe pelajari nyang na pada uroe nyoe. Sebagai adalah dasar yang pertama, materi yang diucapkan kepada geutanyoe sesuai dengan nomor 1, nomor 2, dan nomor 3. Lagée urut nyang ka na meupeugét di dalam catatan, maka urut yang pertama lôn tuan mulai dengan adalah ureuëng yang pertama. Yang pertama adalah persoalan dua materi yang dihadapkan kepada Yang Mulia Ayah di Satrueng. Yang pertama pertanyaan, apakah hukum menerima penghasilan dari fee affiliate yang pembayarannya jasa mempromosi produk, barang atau layanan dari pihak pedagang atau penyedia jasa melalui adalah link afiliasinya? Nyoe merupakan pertanyaan yang pertama, hukum jih atra barô geutanyoe, bahasa juga bahasa barô, mungkin ayah insya Allah akan geupeutuha bahasa, geualih kepada bahasa geutanyoe Aceh. Maka dengan karenanya ke hal pertama sebagai jawaban jih, mohon ayah di Satrueng memberi penjelasan dari bahasa nyang agak krem bacut, dialih kepada bahasa nyang leubeh mengerti lé geutanyoe awam. Karena umum jih adalah hal tersebut telah berlaku secara lengkap dalam seluruh jajaran geutanyoe. Mohon kepada ayah memberi jawaban untuk pertanyaan yang pertama. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Nyang ulôn tuan hormati Abu Pimpinan Dayah, dan nyang ulôn tuan hormati Abu di Blang Jruen, dan nyang ulôn tuan hormati dan kata-kata penghormatan kepada seluruh nyang ka lheueh diucapkan oleh Abu di Blang Jruen demi untuk menghematkan waktu, karena nam boh materi dalam 3 jam. Nah, jadi hana lé lôn peupanyang, hana meuah, hana lôn meuhôi lé sidroe-sidroe. Ka lôn cangkok laju keudeh bak penghormatan moderator. Alhamdulillah, deungon izin Allah, bak uroe nyoe geutanyoe ka meurumpok keulayi, lheueh meurumpok padit-padit thon nyang ka u likot dan padit-padit geuh nyang ka u likot bak sot lom dan dalam permasalahan nyang laén. Uroe nyoe oleh Abu tugaih lôn tuan geuyue peutuha basa barô, makanya hana laén. Nyang ka geusampaikan lé Abu, geuyue peutuha bahasa barô, bahasa keren nyang geupeugét keu bahasa nyang dimengerti oleh ureuëng awam. Namun oleh ulôn tuan, karena bahasa-bahasa lagée nyoe hantom lôn kalon na lam kitab, sedangkan lôn nyang lôn beuet adalah kitab, maka bagi lôn agak brat cit Abu untuk lôn peutuha bahasa barô. Namun pih lagée nyan, karena geutanyoe udeb dalam pergaulan, maka na lôn tanyong bak rakan-rakan lôn peue nyang geumeukeusut deungon padit-padit boh haba nyang na dalam pertanyaan tersebut. Yang pertama tentang masalah affiliate atau afiliasi. Kedua, masalah konten kreator. Nyoe nyang dua boh lé nyang ka geutanyoe. Peue huköm menerima hasil dari fee affiliate atau afiliasi watée ka di-Indonesiakan. Yang dimaksud dengan affiliate adalah jasa. Fee adalah jasa, affiliate kerjasama untuk memproduksi, mempromosi produk ataupun saboh-saboh layanan daripada pihak pengusaha atau pedagang. Na ureuëng geupeugét usaha meu-urot, nyoe kheun layanan. Geumurot-murot. Kemudian geupeugét link ngon padit-padit droe ureuëng dalam internet. Jadi, soe nyang daftar murot melalui link gobnyan, nyan ureuëng murot bunoe geubi fee ataupun jasa keu ureuëng nyang geudaftar melalui gobnyan. Nyan surah pengusaha jasa. Nyang empat, lôn murot, lôn pasoe lam internet, teungku nyoe, teungku jéh, teungku jéh, lôn bi link-link lôn, link afiliasi kheun. Jadi nyang daftar jak murot bak lôn, lôn kalon bak teungku nyoe na limong droe, lôn bi komisi gobnyan, bak teungku jéh limong droe, lôn bi komisi bak teungku jéh. Nyan meunyoe masalah mempromosi layanan, meunyoe mempromosi produk, nyoe barang, na tapeugét sabon, na tapeugét kèh beusoe, peue nyang tapeugét, tapasoe keunan, tapeugét link ngon sidroe-droe ureuëng, supaya ureuëng nyan geupromosi barang geutanyoe, kemudian nyang bloe melalui link gobnyan, dan geubloe bak geutanyoe langsong, kon melalui ureuëng nyan. Geutanyoe tajok fee gobnyan, nyan kheun affiliate. Jadi dalam arti affiliate nyoe perantara. Jadi affiliate majih perantara untuk saboh-saboh perusahaan, baik perusahaan nyan menghasilkan layanan, yaitu jasa, ataupun menghasilkan produk, yaitu barang. Nyan nyang ka lôn mengerti, nyang leubeh nibak nyan hana lôn peugah lé. Kemudian konten kreator. Konten kreator yaitu geupasoe video, geupasoe ceuramah, geupasoe acara-acara lagèe nyoe dalam TikTok. Peue TikTok? TikTok. Nyang geuseubut ureuëng nyan TikToker. TikToker. Nyan. Ataupun geupasoe pengajian-pengajian, geupasoe filem-filem. Nah, kemudian watée geupasoe atra nyan dalam YouTube, iboh iklan lé gob bak video nyan ataupun bak atra nyang geupasoe lé gobnyan, baik merupakan tulisan, suara, pidato, pidato Abu Sama geupasoe, pidato nyoe, pidato jéh, ya. Ataupun video, video pengajian teungku nyoe, video pengajian teungku jéh, ataupun macam-macam dan na nyang bercampur, video na, gamba na, pidato na, dumpeue na, geupeusapat lé jihnyan, geupasoe lam konten. Nyang le peungikot gobnyan dikalon lé pengusaha, ipasoe iklan jih keunan. Lé pasoe iklan jih keunan jibi fee bunoe keu ureuëng nyang po konten nyan. Nyan ban nyang ka lôn tuan mengerti. Jadi sama dengan fee dari kreator konten, dari konten kreator dan fee dari aplikasi merupakan ongkos kerja geutanyoe. Jadi meunyoe ongkos kerja geutanyoe, haleue. Sabab pakon? Sah apabila produk barang tersebut, layanan tersebut haleue dan sah. Gét murot hana peue. Haleue. Meunan cit meurajah, kadang na pasoe konten meurajah. Apa kheun? Geupeue aplikasi ureuëng meurajah. Ilôn jeuet rajah tunguek. Rajah aju inan, nyang pasoe lam konten, lam peue, lam aplikasi, idaftar ureuëng meurajah melalui afiliator bunoe kan. Ha, jadi tapi komisi kerja nyan meunyoe usaha-usaha nyan jeuet. Tapi meunyoe usaha mucikari. Kan teupeu mucikari? PSK. S. Seks. Pelaku seks komersial. Mucikari nyan adalah usaha untuk ipeuzina ureuëng. Nyoe ka hareuem, tapi ada nyoe promosi jih. Jadi, menurut hasil layanan dan menurut hasil produk, meunyoe produksi haleue, haleue, meunyoe produksi hareuem, hareuem. Meunan cit iklan, meunyoe jiiklan lé usaha nyang haleue, teutap haleue. Meunyoe jiiklan usaha lé hareuem, teutap hareuem. Maka, oleh karena demikian, peureulée taikuti usaha peue nyang harôh tanyoe promosi. Jinoe penjualan online ka lheueh tabahas daripada u likot-u likot, penjualan online nyan han sah. Karena hana ikalon barang watée imeubloe lé ureuëng bloe. Kalon gamba kon kalon barang. Nyoe han sah. Kecuali disahkan watée troh takalon barang beuna peugét akad lom ngon ureuëng peubloe. Ataupun bak ureuëng nyang ba. Ha. Maka meunyoe jinoe siat tapeugah, seluruh penjualan jual beli online han sah kecuali COD setelah lihat baru bayar. COD setelah lihat baru bayar. Karena COD nyang nyan. Lheueh takalon barang, ka cocok, baru tapeugah akad ngon ureuëng intat barang. Nyoe sebagai wakil ureuëng nyang peubloe. Nyan nyang sah. Jadi, meunyoe droeneuh neupeugét affiliate keu COD nyang setelah lihat baru bayar, nyoe halalan thayyibah mubarakan fih. Tapi meunyoe COD keu online nyang laén, gohlom terjamin. Kamu pak? Nyang keunan jawaban kan tadi. Maka, dalam arti tacok keputusan nyang bahwa afiliasi nyoe adalah sebagai perantara nyang geutanyoe meunyoe tapeugét promosi keu barang nyang haleue, haleue, keu barang nyang hareuem, hareuem, barang nyang sah bak akad, sah. Meunyoe hana sah bak akad, teutap hana sah. Maka peureulée tatekankan jinoe lé geutanyoe mandum supaya tameubloe online bak COD nyang setelah lihat baru bayar. Lheueh takalon ka jicocok, nyan mubaru tapeugah akad ngon ureuëng nyan. Ka lôn bloe barang bak droeneuh, droeneuh sebagai wakil pembeli. Ka habéh. Meunyoe masalah konten bunoe, gobnyan hana peubloe sabab atra ibi hadiah. Nyan seudeukah. Meunyoe seudeukah bri ureuëng nyang haleue usaha, tateurimong, haleue cit. Meunyoe seudeukah daripada usaha hareuem, judol. Judol? Judi online, nah. Judon. Judon. Judi online, usaha judi online. Keunan tapromosi tanyoe, ibi seudeukah geutanyoe. Nyan seudeukah hareuem, hareuem. Ha, nyoe seudeukah haleue, haleue, nyoe seudeukah hareuem, ha? Hareuem. Ha, wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab. Oh, na mantong lebu jawaban tadi, tuan. Alhamdulillah, dari bahasa yang agak jauh dengan pemahaman, neupeudekat lé ayah leubeh dekat dalam pengertian, yaitu lagée nyang ka disampaikan lé ayah. Meunyoe meunan, untuk nyang jeuet keu bloe barang online jinoe, meunyoe gohlom leungkap bak ujong sagai tamah biyeu teuk. Ka troh imé, geukheun lôn peubloe, lôn bloe. Meunyoe nyan biyeu teuk tatamah, mudah-mudahan lagée penjelasan ayah, insya Allah ka aman. Taneuk mita jinoe nyang bék bloe ngon online rab takheun tan, nyoe keu jeuet ubena keudè nyang na di daerah maté mandum nangku. Pakon keu jak maté mandum jih? Karena adalah jak intat barang ka u rumoh, troh kali nyang hana jak intat u rumoh sagai barang jinoe. Hana barang nyang hana intat u rumoh, troh kali seumén nyang hana imé. Adapun bajée, eungkôt, produksi mandum ka abéh maté, peue lom barang nyang maté peugah teuseubut, péng hana meuputa hinoe nangku. Hana meuputa hinoe péng nyan, jadi icok lé awak peugét perusahaan, péng nyan langsong keu perusahaan keudeh. Di ureuëng Aceh, ka keu teuk he mantong sagai. Pakon péng hana meuputa lé nangku. Nyoe nan di naleueng toko-toko dan keudè mandum ka disewakan, disewakan, dijual nangku. Nyoe salah saboh keumajuan kira-kira usaha nyang ipeugét di ureuëng piep. Bak agama nyan keu salah saboh jalan jeuet mundur, sang-sang bak ekonomi nyan salah saboh daripada jalan mundur. Demikian penjelasan yang disampaikan oleh ayah. Namun, teungku deungoe di pertama, ayah ureuëng nyang kitab, tapi sadat ka lôn dengan penjelasan ekonomi pih sang that meungieng nangku. Insya Allah, watée nyang tanyoe harapkan memang terjawab. Bukan karena memang mudah pertanyaan, tapi adalah jelas di dalam pemahaman.